Í Indónesíu, einu fjölmennasta landi suðaustur Asíu, hefur heimsfaraldurinn sett líf milljóna barna og fjölskyldna þeirra í uppnám. Útgöngubann og lokun skóla hefur haft neikvæð áhrif á menntun barna, geðheilsu þeirra og aðgang á grunnheilbrigðisþjónustu. Tala látina af völdum COVID-19 í Indónesíu svo hæsta í suðaustur Asíu og talið að yfir 35.000 börn hafi mist annan eða báða foreldra sína úr koronaveirunni. Danan, sem átta ára, misti mömmu sína. Karena ibu meninggal kena COVID-19. Mamman var búin að vera veik heima og greindist með veiruna þegar pappans fór með hana á spítalann. Hann þurfti að útskýra fyrir syni sínum að ástandið væri alvarlegt. Oh ya, waktu itu awal-awalnya itu muntah. Terus kan dia punya asma ya. Punya asma terus dia sesek. Sesek ya. Ya biasa tau sesek saya kasih obat biasanya. Agak mending terus terus satu minggu di rumah itu terus saya periksakan ke rumah sakit Islam. Nah, di sana dinyatakan positif. Konan hans sem var 42 ára var send heim af spítalanum og í einangrun heima. Spítalarnir voru yfirfullir og var talið betra að Saronio annaðist konuna sína. Danan var á meðan hjá afa sínum, þar sem hann beið þess að móðir hans myndi jafna sig. En líðan hennar versnaði og nokkrum dögum síðar var hún lögð aftur inn á spítala. Í rujuk ke rumah sakit PKU Ndelanggu. Yang ada cuman itu, lainnya penuh. Waktu itu. Rumah sakit lainnya penuh lah. Di sana juga saya merasa bahwa juga semakin memburuk. Di sana malah enggak semakin membaik tapi memburuk. 4 hari di PKU dan enggak ada. Danan býr nú einn með föður sínum. Hann enn að meðtaka það að móðir hans komi ekki aftur heim. Skóli Danan var lokaður vegna faraldursins og þurfti Saryono því að vera heima með syni sínum á daginn og gat ekki farið út að vinna til að framfleyta þeim. Karena ada korona. Á hápunkti faraldursins í Indonesíu lokuðu skólar í landinu í 55 vikur. Þegar við hittum Danan var hann því í fjarnámi heima hjá sér. Pappans reynir að aðstoða hann við heimanámið. Danan finnst einna skemmtilegast í íþróttum og stærðfræði. Frá því að fyrsta tilfelli koronaveirunar greindist í Indonesíu hefur UNICEF unnið hörðum höndum að því að bregðast við margvíslegum áhrifum faraldursins á börn og fjölskyldur þeirra. Sérstaklega barna í viðkvæmri stöðu. Það með hjálp heimsforeldra sem UNICEF getur verið til staðar fyrir börn á erfiðustu augnablikum lífs þeirra. Með hjálp heimsforeldra geta félagsráðgjafar veitt börnum eins og Danan sálrænan stuðning til að vinna úr áföllum. Stutt foreldra sem þurfa hjálp við að mæta þörfum barna sinna og aðstoðað börn að halda áfram námi. Danan hlakkar til að komast aftur í skólan og geta uppfyllt draum sinn framtíðina. Þeir feðgar eru samrýndir og staðráðnir í að takast á við sorgina saman. Félagsráðgjafar á vegum UNICEF halda áfram að heimsækja þá reglulega til að veita þeim þann stuðning sem þeir þurfa. Aku sayang sama bapak.